La, mo ena enn ti kestion interesan pou ou, Shafik Osman, mo dir, zot pe akeyir bann dimoun de tou bor. Wi. Alor, tou bor. Interesan, me kan ou pe akeyir bann dimoun de tou bor, ou kapav ena bann dimoun ki ena bann propozision ki pa neseserman konpatib avek zot tou. Pran lakestion, par exanp, ou finn koz reform elektoral, pran lakestion de Best Loser, wi, par exanp. Alor, dan enn diskision ki zot pou amene zot, mo sir ki zot pou ariv enn lakor a enn moman done, ki pou zot advocate. Par exanp, e si ena enn disansion lor la, kouma eski vous faites? Be, dabor, mo ti anvi konn, wi, ou pozision lor lakestion de Best Loser, parski, wi, li kanmem inportan. Wi. E si demin ena enn disansion, kouma nou prosede? Be, les mwa koz lor disansion la avan. Se ki, se tout la, kouma mo dir ou, se tout la mision, tou lar ki nou bizin devlope dan Zamana, zisteman, se ki kan ena bann lide kontradiktwar, ou bann lide ki pa konkordan plito, ok, ki nou fer enn manier, nou trouv enn terin dantant, nou trouv enn zis milie. Mintnan, lavi e lavi. Ena bann dimoun, X zame pou kapav zwenn Y, Y zame pou kapav zwenn Z. Tout à fait. Me life is life, nou pa pou kapav fer nanye lor la. Ok, me omwin lor bann pwin konkordan, lor enn som de propozision ou de sizesion, ok, ki nou kapav fer linanimite, mo pa dir total, lor tou bann pwin, lor tou bann sizesion, li inpe ilizwar, me omwin lor enn sertin nonb de sizesion, propozision, nou kapav omwin fer linanimite e nou remont sa lao e nou fer kone piblikman. Donk sa, se tre inportan. Mintnan, si ou poz mwa kestion, lekestion spesifik de Best Loser, Best Loser, inn introdwir, kouma ou kone, o moman de lindepandans de Moris, et cetera, dan la Konstitision, pou bann rezon spesifik, pou pa ena dominans enn kominote, parski ti ena bann, li bon bann zenn konn sa, hein, dan Konstitision Moris, ena definision de kat kominote. Sa, se Konstitision Moris, sa. Ok? Sa ve dir Indou, popilasion zeneral, mizilman e Sino-Morisien. Ki konpletman dezwet. Sa ve dir, se a revwar konpletman. Parski Indou, se enn relizion, mizilman, lislam, se enn relizion, ok, Sino-Morisien, se enn kominote, popilasion zeneral, li inpe enn melanz partou. Ok, sa ve dir, sa ki li pa Indou, sa ki li pa mizilman, sa ki li pa Sino-Morisien, tom dan popilasion zeneral, e nou kone popilasion zeneral, zeneralman, san jeu de mots, li bann dimoun ki apartenir a la kominote kreol, euro-kreol, afro-kreol, blan, et cetera. Donk, li tom ladan. Me deza la, li fose. Tout est faussé. Ok? Si ou travay lor kominote reliziez, li kominote reliziez. Si ou travay lor kominote etnik, li kominote etnik. Me ou pa kapav fer enn kari melanz. Ou konpran? E sa, mo etone ki apre 55 an, 56 an, 57 an de nou lindepandans, ok, ou 58 an depi adopsion de sa sistem la, pa'nn gagn sanzman de sa, malgre 60-02 82, malgre 60-02 95, e mintnan nou pe atann, nou pa kone. Ek tou sa boulversman gouvernman pe ena la, mo pa kone si pa pe ena enn konsansis di gouvernman mem, lor la bann manm di gouvernman, lor sa size la. Sa nimero 1. Mintnan, nimero 2, ena lakestion de resansman de sa bann kominote la. Inn gagn dernie resansman ki'nn fer o nivo nasional, pou sa kat kominote inskrit dan la Konstitision la, se 72. Wi. Donk, bann done konpletman fose. Setadir, pou eleksion 82, pou eleksion 76, ti pe servi done 72, sa li korek. Done 82, inn servi done 72. Eleksion 83, inn servi 72. Nou al mem koumsa ziska eleksion la, 2025, 2024, pardon. Wi. Inn servi done de 72. Ok? De pratikman 50 an de sela. Donk, se enn absirdite. E mo rapel ou ki se MMM dan gouvernman 82, setadir MMM PSM, se MMM, e si mo pa tronpe, Rama Poonoosamy limem, ki ti advocate zisteman pou pa fer sa resansman kominoter la. Me koumadir, inn fer enn travay amwatie, pa'nn fer resansman kominoter depi an 82, inn pran desizion pa pou fer, me pa'nn sanz sa sistem Best Loser la. Best Loser la, li baze lor sa resansman 72 la. Ou konpran? Be samem ki enn kot mal taye, kouma nou dir, ziska zordi, li ankor anba lao. Donk, le sistem est à revoir complètement. Ena de opsion, à mon avis. Wi. Ena opsion des meilleurs perdants, c'est-à-dire irrespective of communities, religion or whatever it is, des meilleurs perdants. Ou alor, ou reform sa sistem Best Loser la, ou fer li swa par kominote etnik, swa par kominote reliziez. Mintnan, ou pou dir mwa, ena enn katriem opsion, aboli partou. Sa osi, li enn opsion. Ok? Me se pa a mwa de me prononse, se a bann stakeholders de se prononse, ki konserne, biensir, bann parti prenant, kouma nou dir, ki prononse lor la. Mwa, si ou dimann mwa personelman, li bizin baze lor bann sif. Ok? Si nou kontign lor sistem, li bizin bann sif aktialize. Savedir li bizin baze lor bann sif resan. Omwin 5 an, maximum 10 an. Pa kapav baze lor bann sif 50 an de sela. Dayer, bann sif 50 an de sela, li nepli valid. Ok? Li fos tou bann done. Donk sa, se enn zafer extrememan, parski nou pou trouve o nivo demografi elektoral, sa osi tre inportan. Demografi elektoral, nou trouv popilasion zeneral, li an ogmantasion. Ok, sa se la demografi elektoral. Demografi tou kour, me li replike la demografi elektoral. Donk, ena enn travay fondamantal ki bizin fer lor sa sistem best loser, lor sistem de reform elektoral, e kouma mo dir ou, ena kat opsion. Donk, kapav ena bann lezot opsion osi, bann lezot dimoun kapav amene. Donk, se mintnan bann parti prenant bizin deside ki direksion pou ale.